Tuaj txhom ntses lawm, hmo no peb tuaj txhom ntses. Tuaj txhom ntses dej Nab Nyaus. Peb tuaj tsib yawg ntawm no tab tom pab koj qhov khw txhom, pab koj sim hais txhom puas laib. Peb tuaj tsib leeg nkaus ib qho txhom, ntshe cov puas tsawm tau tawg. Ntshe rauv taws ntej. Cov no tib cov keej dej hwb. Xuas ntais mas ntab ntau. Tib co keej rau ces yog dej muaj ntses ces tsis xiam li. Dej tob thaj tsam 5 mev nqis los ces ntev ntev. Ploj mus ces yeej xav tias ntshe ua cas hauv tawm los ces thau ntses coob coob los. Ntim tau pob ntseg ib si. Nplog. Txhom lawm ntag na. Ploj kiag ntag na. Tau ob peb tug. Pom los. Ub, no luaj. Txias kawg li. Phais phais xwb ntses. Tsis tau ncaj cov loj, tsis laib cov me, khaws cov me ntej dib. Tuav deb mas, txhob tuav ze mas, txhob xaiv xav khoj mas. Ntses qav puas ua? Ntses qav tsis qab, nkoos nkoos phais, phais nyuaj nyuaj. Ub, tias tsis luaj ne, ntshe muab sim muab fais tiag. Ub, tau loj zus loj zus, thoob es yuav puv zus. Ua phais no. Tus loj. Pas laj, pas laj tus no. Tshom cees no xwb. Peb teb chaws peb hu pas laj, tsis paub nej teb chaws nej hu cas. Thaum ntawd peb tuaj txhom peb ntses dab tsi ne, Thawj Nkauj peb hais. Nab zaj. Peb pab no txhav txhav txhom rau khau dej los dej. Kwm. Dej tob tob, ntuj taug cav. Kuv rau khau xa teeb ces liab liab plig hauv, thaub suab tseem tsis tij, suab tseem luag nrov nrov, kuv xav luag ces kuv ua tsis tau pa, kuv nqos nqos dej. Tau kiag thiab ub, cas tau tib thwb no xwb. Koj pom. Saib laib mus cas lawm. Ib tug ob tug luaj koj kiag. Txaus ci tsawv ntag na. Nyaj ob daim lawv di tsis xiam, ib daim phav tsib diam. Tav luag tiag tiag. Lub ob lub npau fais no nqa peb tuaj ha. Cas tsis nqa kiag ob lub. Nej xav puv. Tsheb cav mas tab sis nyob nrad, rov qab los. Ua thi. Ua pom qhov, pom qhov, pom qhov. Hmo no kuv tso hauv nab khees rau koj. Tus loj lawm. Saib seb. Pom qhov no na. Muab kuv mam tag. Koj thiaj tawv, kuv tsis tau luag no tawv. Koj rov qab tuaj no, no ze no. Ntawd ne. Koj nqa phom pas, nqa phom. Cas kuv yog xiauj no, kuv tau lub niag, yog ob lub no mas, ib lub niag, txog peb tuaj muab fais tas mas yeej ntau thiab yom, tab sis ib lub ne yom. Li yog yuav poj niam no ces yog xom ntseg. Phais li phais xwb, phais tsis yeej li. Ploj tim no tub. Thaum tsis tau yuav poj niam zoo nkaus twb tsis tshua keej no. Poj niam qhia ho. Poj niam qhia txuj ci txhom ntse rau ho. Ploj ntev kawg lawm. Ploj deb tas siab puag tim. Tau ntais no lauj. Pom. Ua tus pam qhauj no. Nplog pam qhauj no. Khiav tod. Ua tsag os. Tob kawg lawm lub pas no. Peb cov qis dhau, peb cov qis no ces twb txog duav. Tob kawg, cwv cia rau. Tab kom pom. Yawg liab qab mas yawg haib tshaj. Mus koob mas nyob tej qhov siab rau mus koob os. Ua, qab heev. Ai, tus rog ko.